Gɔaa bia kä mal yɛn Nuäri diaal, a ŋuɔ̱t kɛn kɔn nhiam rɛy kä tɛ mɛ latdä kiɛ mɛn go̱rɔ ba lat yɛ. Ɛnɔnɔ, TikTok dan wa mɛn ti liŋ YouTube kä dan thin go̱rɔ di wä bɔ, di click, di wä subscribe kä YouTube ku di ti ŋuan jɛ kä van news ni a wä ni kä cɛk Nuäri kɔŋ di kɛ jɛ rɛy ni. Go̱rɔ di jɛ lat mi cɛ nɔmɔnɔ. Min go̱o̱r thiec yɛ ku titini, kɛ nyin culture dan. Go̱o̱r dee rar moc kɛ rɛw ti dee ciötkiɛn gɔ̱r wa mɔnɛ. Ti dee ŋa̱c. Tin ŋi̱c rɛy titini go̱o̱r bi kä gɔ̱r comment section mɔnɛ mɔnɛ. Dee rar moc kɛ mi ŋäcɛ. Rɛy tɛnɛ muni kä diaal yɔ cɔal kɛ muni kɛnɛ biɛth ba tikɛ kɛ ciöt di yɔ. Bi ciöt bi cu gɔ̱r wanɛ mɔnɛ. Ɛnɔnɔ. Bi ri cu muk kɛ ciöt kɛ ciöt ŋäci kä tɔtɔni. Ɛnɔnɔ. Bä luny jɔk kä yɛ yɔ i̱ bi lar ciötdä ma ŋa̱cä. Kä i̱ bi lar ciötdä ma ŋa̱cä. Kä kɛn diaal lar ciöt ma ŋa̱cä. Kɛ rɔ bi gɔ̱r ben comment section nɔ.